Ya umwega wa Meru TV nwithirite wina kagita gakega, ukamitikiria nkomba kwithirwa ngikugwata ugeni kiri nteto cia Meru TV cia thaa 2 narua kuri ntariki 25 mweri jwa 9 mwaka jwa 2018. Kuruki ngakurikania umba kurana nabo tukurukira Facebook Meru TV Kenya, Twitter @MeruTVKenya, kana ukomba kwithirwa ugitwandikira message, namba yetu niyo 0741366699, ni riitwa ukambita Gloria Kome. Na nkiambiria na njira jarikitie gukinya kiri metha yetu ya nteto ni ati Mary Wahoma, uria ni commissioner wa borisi kuuma Traffic Headquarters, akiaria na ndereba ba ngari amwe na ba bikibiki ntere cia Isiolo, niumbite kwithirwa akiuga mitino ya barabara niumbite kwithirwa ikiongereka na njira inene. Aria umbite kwithirwa akiuga mwankira thaa iji mwaka juju antu 2214 nibombite kwithirwa bagita uturo bwao gukurukira mitino ya barabara ikiringithanua na mwaka muthiru aria antu 2056 bombite kwithirwa bagita uturo bwao o gukurukira kiri mitino iji ya barabara. Mwandiki wetu wa nteto kuuma ntere cia Isiolo, George Kobia, na gututariria nkuruki. Kwenye mkutano uliowahusisha waendeshaji teksi, bodaboda na matatu, Mary Ouma, kamishna wa polisi, alisema kuwa kumeonekana ongezeko la vifo barabarani nchini Kenya. Baadhi ya waliohudhuria kikao hicho, Abdul Abdi, mwendeshaji wa teksi, alisema kuwa mabadiliko yanayotokana na idara ya NTSA huenda yakaleta changamoto tofauti kwa madereva. Jina naitwa Abdul Abdi. Sisi ni wanataksi hapa Isiolo. Huku ni changamoto sana kwetu kuweza kukimbishana na hii driving license ambayo ni smart driving license, ambayo imewekwa sheria nyingi sana. Ofisi ziko Nyeri, ndio ukitaka kwenda kubadilisha ile driving license. Na unaona venye uchumi iko. Pengine ukienda kule Nyeri unaambiwa kuna vitu ambazo kabisa hauna. Kwa hivyo hii system kama ingeweza iwekwa katika system ya Huduma Center, mtu angekuwa anaweza kwenda karibu na yeye. Hii training ya leo tunasema ni nzuri kwetu, manake si wote ambao walikuwa na hiyo elimu, na tumeweza kupata hiyo nafasi ya kupata hiyo elimu. Angalau inakuwa ni changamoto kwa njia moja ama nyingine kwa uendeshaji wetu wa magari. Kama pale mbeleni tunaambiwa A grade, saizi itakuwa ni D. Na kama hauna, basi inabidi tena unarudi kule shule tena kuweza kusomea. Na pia tuko na hiyo masaibu, unapata kuna driving license ambazo haziko valid katika hiyo sheria ya NTSA. Kwa hivyo, kwa upande mwingine, kwa usalama wa barabara ni nzuri. Naye Francis, ambaye ni mwendeshaji wa bodaboda, alionya kuhusu ongezeko la vijana wadogo wanaoendesha bodaboda katika mji wa Isiolo na akaomba vitengo vya usalama kushughulikia tatizo hilo. Mimi naitwa Francis, na mimi nikiwa katika sekta ya bodaboda, hiyo challenge ya hawa underage imekuwa shida kubwa, kwa maana mostly unakuta ile ajali zinatendeka, wao ndio wanasababisha. Kwa maana unakuta anaweza kuja katika mkono usio yake, ukiona umecollide na ajali imetendeka kubwa. So ile iko ni kuwa, naomba wale watu wenye kununua pikipiki, kwa maana mtoto wa miaka chini ya 18 hana uwezo ya kununua ile pikipiki. Pikipiki mostly inakuwa inanunuliwa na wazazi na wale wengine majirani, watu wakubwa. So naomba, before tuanze kuwashika, naomba wale watu wakubwa waweze, ukinunua pikipiki, hakikisha hauyarelease ama huyaachilia katika mikono ya mtu ako underage. Kamishna wa polisi Mary Ouma alisema kuwa kumeonekana ongezeko la watu wanaopoteza maisha yao kutokana na ajali za barabarani hapa nchini kwa asilimia 14.2, huku ajali za barabarani zikiongezeka kwa asilimia 10.7. Huu mwaka peke yake tumepoteza watu 2214. Ukilinganisha na mwaka uliopita, wakati kama huu tulikuwa tumepoteza watu 2056. Kwa hivyo, namba ya victims imeenda juu by 14.2%. Wakati kama huu zilikuwa 1688. Saa hizi accident ziko 1839. Hiyo ni fatal peke yake. Total number of accidents ni 3263. 2018, same period, by September 24, ni 3,615, meaning that accident zimeongezeka by 10.7%. George. Na tutite na mbere, muraithiria umwega wa Meru TV, MCA wa Buthuguci ya Ruguru Patrick Muthuri na ameneretie itagaria ria atongeria bamwe baria barumire kwithirwa bagita kiri gavana Kiraitu Murungi kumuromba museum. Araugite bubu ni kuthaithia antu ba rutere rwa Buthuguci niuntu bwa kwithirwa batiumbite kwithirwa bakiromba barabara kana no university. Ega nkwenda kuuga uu ndikurigara mono. Antu ba Buthuguci ndikurigara naarua. Riria ndathoma page-ine ya ngavana ya Facebook, ati kuri antu baraatire obicine ewe ba Buthuguci, na antu baba kiria bararombere ni kuthithia museum. Ndarigara tontu Kithongo, Abothuguchi West, Kithongo Market, itinya street light ituraa mundune. Ka bute aromba indi street lights cio no cia gwikira Kithongo, ka bute aromba no rami Abothuguchi na tuti rami no nya njira imwe Abothuguchi, ka bute aromba indi no university na tuti university nya imwe Abothuguchi, ka buretire kuromba museum. Na museum nturukunga, i business yewe njewa inio, ka buraere broker, imbi iji buretire kuromba? Ka Abothuguchi twarumirwe nuu? Niki untu bute aromba rami? Niki untu bute aromba stima? Niki untu bute aromba level 4 hospital? Abothuguchi iti level 4 hospital inya imwe. Na atia butireta atongeria ba Abothuguchi antu bonthe bauga kiria bakwenda gwita kuromberwa? Eburonere buturombere museum? Mantu jau jakurigaria mono. Mantu jau jakurigaria, na inya tukathawa ituthai, ituthai dunia mzima, tontu antu bara bakwona kiria Abothuguchi iretire kuromba. Itongeretwe i former ambassador, i former head of the public service. Mantu jau jakurigaria mono. Ntuku iria ingi bukathugania gwita kuromba into, itubwite antu ba Abothuguchi, atongeria ba Abothuguchi bonthe babwire thina iria batura barite. Abothuguchi twatura kuthekerwa, kwatuika i museum tugeta kuromba. Ati tutiromba njira ya rami, ati tutiromba institution. Tutibwirite kwithirwa twina inya kaguru yetu aja Abothuguchi, antu bakaritanirwa mantu ja agriculture na Abothuguchi ni arimi, tukaritanairwa mantu a ng'ombe cia grade na Abothuguchi ni antu ba kurithia. Tukarithirua rami njira yetu, into bietu bikomba kuuma ara bikinya Mutindwa. Ii Abothuguchi bweta umirombera museum. Ai, mantu jau jakurigaria itu twireni nkuruki. Twireni nkuruki na gitumi ndiraugire ntija mucemanio juu. Ka ntireria agenda. Na agenda iria nene ya mbere ni kwamba kuuria antu ba Abothuguchi. Na mono mono Abothuguchi West, imbi bwendekia kuromberwa kiri ngavana direct, imbi bwenda kuromberwa kiri president. Nandi ndi na ugua, kinya untu deputy president nejite Saint Nicholas mbuga ntariki 7, ati bukamuromba museum ingi. Itware buru, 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 bwenda kwariria Abothuguchi, iteni atongeria ba Abothuguchi bonthe, tubwire thina cietu, na bara batura mashinani bo baije thina. Ukeja kwithirwa maisha jaku jonthe utwire Nairobi, uteuma ara wija nturene ure thina, ngari eku utireremera, utire urara na mpara thinene, utiumba kumenya untu maisha jaku jonthe ja Nairobi. Na maisha jokaraga aki Nairobi, utiukara na antu utonya nturene umenya barabara iria ita nja eku uria ikari. Aana ba ntigwa bara bai nja ura batithoma, utikara umenya, ugeeta kuromba museum, na kuu gutwagithia nthoni. Na nkwenda kuuga Abothuguchi, we deserve more. Abothuguchi tukwenda gintu gikinene nkuruki ya museum. Abothuguchi tukwenda university. Itwae, ni ejite Katheri irarema. Nandi i Mariene. Itukwenda university, itukwenda cibitari inene, itukwenda njira. Na tutite na mbere, murithiria umwega wa Meru TV, gikundi gia Kusto kiria kirujagira arimi ba majani nikiugite gikoria arimi bareke guketha majani kana babe kwithirwa bakigoma kuma ntariki 1 mweri jwa 12, kwethira Rais Uhuru Kenyatta atinyiria Cabinet Secretary irekerie task force ya mwaka jwa 2015. Akiarania na andiki ba nteto, mwandiki munene wa kiama gia Kusto, George Kinyua, naugite KTDA niumbite kwithirwa ikiendelea kuinyiria murimi wa majani na thirikari iraithiritie. Mwandiki wetu wa nteto Martin Mugambi na agututariria nkuruki. Ikuumania na kiriro kia arimi ba majani gia kagita, arendi kiama gia Kusto kiria kiumbaga kwithirwa gikithetera murimi wa majani uria munini, kirendi gikuria thirikari yumbe kwithirwa ikiruta riboti ya task force ya mwanka wa 2015, iria yumbaga kwithirwa ikiariria murimi umunini wa majani. Ni tukwenda kuuria thirikari ya Uhuru Kenyatta, niki gikugiria minister wake wa agriculture arute report ya task force ya 2015? Ara Kinyua augite gukaja gutuika thirikari kagita gaketiumba kuthiria na nkinya kunyiyanyiyia mathina ma murimi, na nkinya kunyiyia ma director ma factory cia majani, bo ta arimi ba majani bakaomba kugoma kuuma tariki 1 mweri wa Disemba mwanka uyu. Na baadhi turi arimi banini ba majani turiuga atiri, kethira thirikari ititeria murimi wa majani, nerita cartel ciu, nikenda murimi wa majani omba kuona mbeca. Tukera arimi bonthe ba Kenya bagome kwambiriria Disemba 1 mwaka uu. Warira bonus ya urimi bwa majani yumbite kwithirwa ikiumira na mugana wa ciringi 40 wa kiro kiri mbari iria nyingi aga nthiguruni ya Kenya. Arimi baba indi bari na matheta kathumba iguru ria urimi bubu. Na majani mama ndabandaga nikenda matuika ma guntethia kuuma kaua nako gakwaga mbeca. Cia mweri ciongwa ni maturi ba ciringi 15. Ciringi 15 ri, ni kundungamira nkinya mukethi uria uketha ku. Fertilizer nkagurwa na mbeca iria. Kamborea ga gwikira guku kenda mona kiro, ni nduta mbeca wa majani nyua maria. Ndathii kurutha mathabu makwa makarega kuringana na maria makugita atia, maria nkuribwa. Kagitani wa gaku, nwe mukethi kana muntu uria ucwaga kibarua gia guketha majani wa ntugu wa ntugu atitigitwe nyuma iguru ria urimi bwa majani. Tutio turi arimi, twauga nontu riu namo arimi ma macani maraugire matiketha macani kairi, ka makurekereria macani kana mabire coko uru. Mwiu mureke itindiie, mwikara ugu, wegua ni maobici menyu mubinge, nontu namwe mutigututambua tio turi antu. Nkuruki Kinyua naombite kwithirwa akithirikiria rwaria rwake iguru ria majani na maruru manene kuumania na nthangiko cia murimi wa majani iria onaga ntugo wa ntugo. Na kethira KTDA ni bakwigua kana ni bagwitikia ni urongo tukwaria turi arimi banini, bas, ni twigue kotini kenda tumba kurita proof. Na tukenga KTDA kuuma factory cietu cionthe 67 kwambiria Disemba 1 mwaka uu. Nkiripotera Meru TV kuuma kaunti ya Tharaka Nithi, mbitagwa Martin Mugambi. Muraithiria umwega wa Meru TV, ukambitikiria nkomba kuthurwa nkimeria matandare kinkai, nkomba kuthurwa ngicokera, utikumagaruke mutambone. Ngavana wa kaunti ya Meru, Mheshimiwa Kiraitu Murungi, riria anyuithirwe muuma na gutuika ngavana, naugire agatigira gukuria Meru. Kuuma igiita riu ni abuthitie mantu jamaingi kenda gutigira kaunti ya Meru igukura. Amwe na jaria arikitie kubwithia ni waki bwa barabara, nduuji, urimi, MYS kana Meru Youth Service, na jangi jamaingi. Tegera Meru TV kuuma Jumatatu naarua ugoro, kenda umba kumenya jangi jaria Kiraitu Murungi abuthitie. Ntuku ya Jumatatu, tugakumenyithia yegie urimi. Jumaine, tugakumenyithia yegie MYS kana Meru Youth Service. Ntuku ya Jumatano, tugakumenyithia yegie kithomo, mono ECDE. Alamisi, mbecha iria itengairwa ward cionthe kana Ward Development Fund. Nayo ntuku ya Jumaa, tugakumenyithia yegie rui. Governor Kiraitu Murungi, making Meru great. Meru TV, tegemeo letu. Kampuni ya Meru Dairy, iria niyo nthondeki ya iria ria Mount Kenya, ni gukugwata ugeni kiri mucemanio jwa itano jwa arimi, juria jukethirwa jurio tariki 28 mweri jwa 9 mwaka juju, kienini kia Gitoro Showground. Mworonto jwa mucemanio juju jukethirwa juri kuthomithia arimi njira cia kuthondeka mbeca gukurukira kurithia ng'ombe cia iria. Mugeni wa gitio kiri mambura jaja akethirwa ari Mwangi Kiunjuri, uria niwe minista wa urimi aja mugongone jwa Kenya. Gukethirwa kwina kampuni mwanya mwanya iria nicio nthondeki into bia iria. Gukethirwa kinya na maritani mwanya mwanya ja gutumira machine cia gukama, irio bia ng'ombe, njira cia uthondeki irio bia ng'ombe, biogas, machine cia kuthondeka irio bia ng'ombe. Ukaurirwa, tukethirwa tukendagia ng'ombe cia mwari. Wandikithia bwa baria bakeja ni bwitite na mbere kiri ikundi bia iria. Baria bakeja bakethirwa bena kanya ga gucemania na arimi ba iria babanene kuuma kaunti ya Meru na kinya kaunti ingi mwanya mwanya cia mugongo juju jwa Kenya. Bwinthe ni bugwati ugeni. Turithieni ng'ombe, arimi betu ba Meru. Ng'ombe cia iria, ng'ombe cia iria. I shall arise and bless your name. King of all. Bishop Doctor Linus Mwenda wa kanisa ya Deliverance Cathedral Meru na gukugwata ugeni kiri mubango jwa Hour of Grace ntuku cionthe cia Jumaine, ni kwambiria thaa 3 cia utuku mwanka thaa 4 cia utuku. Tuthathaia Mwathani na njira ya ruteto. There's a good God who loves you, and he has a good plan for you, and he has made that plan available to you. That's the first practical step of anybody. Tutharimwe turi amwe na gukurania na njira ya Gikristo. So there's a separation. Church will be my church. Your God shall be my God, because you live a life that honors God, a life that pleases God. That's now the responsibility of being a believer. Ni kiri TV yetu ya Meru TV. Gakugwata ugeni o kairi murithiria umwega wa Meru TV, nikenda nkomba kwithirwa nkienderea gukwa nteto taria ciumbite kwithirwa igitukinyira ugoro bwa narua. Na tutite na mbere, Geoffrey Mawira, uria ni chairman wa bara bataukiri, na amenerete kuthuka kwa barabara, na aria akuuga akari ni bakuthangika mono, aria bamwe bakumba kwithirwa kinya bakiunikanga maguru barabarene. Nkuruki nombite kwithirwa akiromba thirikari yumbe kwithirwa ikithondekera bara bataukiri biosk, na kinya yumbe kwithirwa ikibathithiria ngugi iria bomba kwithirwa bagita ni ntini ni ntini, kenda bakomba kwithirwa bagitethia muturirene. Kuma Central Imenti Mwanganthia Ward. Ntuku iji narua, noka uuni nkwigua ntigwiritue nuntu bwa mono mono barabara cietu, mono mono ja barabara iu yetu tukuunira au Thingithu. I barabara ithukite sana, ti ngari kana bikibiki. Antu ibakuria thina sana bagikurukira o ntuku cionthe, especially ja rutere rwa antu disabled. Babaingi ibagwite au, na bacoka kinya maguru jao jacoka jenia. Uu na njira imwe ikwonekania kinya barabara cietu ni ciguchangia antu babaingi ndene ya kaunti yetu ya Meru kwithirwa be disabled. So, inkuromba atongereria betu bonthe, atongeria kinya ba thirikari nene na ba kaunti, bategere njira iu yetu ya Thingithu kana barabara iu ya Thingithu, bone at least nata bomba gututhithiria barabara iji atwitirite nandi mburene, nikenda tukomba kwithirwa twina njira injega, na nikenda kinya maisha jetu jakomba kwithirwa jai sawasawa. Ntuku ingi, kinya uni Mawira ndi disabled, undu mbere kugwa kinya barabarene iu. Mwanka kinya ndaringwa kuguru gwakwa sana. So, uni nkuromba thirikari yetu nitegere sana sana njira iu ithingithu, antu babaingi bamiaririritie. Na ti bubu nkaki uni mpumba kugweta ntuku iji ya narua, o ndi mutongeria wa antu baba bataukiri ni ichunchi bia mwiri. O kairi uni nkuririkana bwega thirikari iria yathirire county, ni promisete disabled bonthe ndene ya county ya Meru bakomba kuthithirwa ioski biao aria bakomba kuritira ngugi. Tukona, for example, twina disabled babaingi Nkubu, Meru town, weta bwa Tigania no jau. So, inkuromba thirikari iji yetu ya Ngavana Kiraitu baciumirie bwega bauge iri bakathithiria disabled ioski ja biu, nikenda kinya antu babaingi betu bakomba gutiga kuromba, nikenda bakambiria kurita ngugi ciao na njara ciao. No ithu tukumenya antu ja disabled ta kabomba gwita marandine, batiumba gwita ngugine iria ndito, lakini babaingi betu be willing kwenda kurita ngugi. So, inkwenda thirikari yetu yumba guciumiria kabisa, yuga iri disabled ba county ya Meru bakathithirwa ioski biu, nontu kinya ngavana naugire nakwenda kwethia Meru yetu great. Kwa hivyo, riria ngavana nakwenda kwethia Meru great, kinya batwi disabled turi included, itukwenda kwona mantu jakiambiriria, nikenda kinya twingwa tukona ndene ya society itugutegerwa, na itukujukua turi antu bena gitumi. Kingi kiria mpumba kwariria ntuku iji narua, twina arombi babaingi sana baria baraingire ndene ya county ya Meru, ni mantu mbariritie jamaingi sana. Ndombete thirikari yetu, ndombete ngavana Kiraitu, ni ndombete kinya mama county wetu Kawira, bategere bwega kathita, kwina antu babaingi bakuringa biashara na antu disabled. Kwi baba bakurenkanira aana bao bakabendia, bageta bakaringa biashara, ugoro antu bo bakomba gucokerua mbeca iu, ibo bakumba ku benefit. Tu itukwenda batwi kinya antu bare street ni bombe kweberua no, na tumenye bwega ibau babareta, nontu jamaingi tukona batwi disabled twomba gutaragwa turi antu batina gitumi, tugataragwa turi antu bakuromba. Thirikari ikiuga kinya batwi antu disabled kana bakiona tukiromba, thirikari ni bati gututhithiria mantu ja kwoneka. Batwi turi atongeria ba Meru County ba disabled, nituthithitie utuiria bwetu, na twona antu baria baingi bakwija kuromba ndene ya county ya Meru, ti antu inya bakuma Meru iji, na ni antu inya bakuma oome Kenya. Kio gitumi tukuromba thirikari yetu yumbe gutegera bwega kana icwe njira yonthe iria yumba gutumira kumba kumenya antu bau bakuromba ibau, nontu ibotumira antu bau na njira inthuku sana. Ndauga especially jajo ju kathita, mwana arithirwa eki riuene au, agatinda kwi riua, na to ku benefit kinya na mbeca iu. Kwi tukwenda thirikari itegere kabisa na antu baria bakuromba streetine bo. Na tutite na mbere, murithiria umwe wa Meru TV, thirikari ya kaunti ya Embu niumbite kurugura bagituri ya nchobi iria ithirite ntere cia Runyenjes, iria ithirite ingi kwa kagita ka miaka 2. Itongeretwe ni Minister wa Trade David Kariuki, niumbire kwithirwa ikirugurwa na nkuruki yomba kwithirwa agita mukana kiri baria bakumba kwithirwa bakiendia nchobi iji batithingatirite watho na kujukia baruga iria ibatere. Nkuruki mwene kibanda giki niwe Samuel Muriuki nombete kwithirwa akiuga aruguritie kairi kibanda giki na njira iria yagirite, na nkuruki na baruga cionthe iria abateri kwithirwa ari nacio, arombete kwithirwa akiuga akomba kwithirwa akinenkera kinya akari ngugi. Mwandiki wetu wa nteto kuma Nteere DN Makenge nagwe tutariria nkuruki. Riu thirikari ya kaunti ya Embu ni kwambiriria virigiceni ya kunyita na kuthitanga aria mathondekaga njovi na guka kumiendia kaunti iri no matena cienderio kana depot. Iu ni kuringana na minista wa ugendi kaunti iri no David Kariuki, yari igongona riria kuvingura kiganda gia kuthondeka njovi muthemba wa King Master. Igongona riria rirari kuria Runyenje. Yakiaria Kariuki augite undu uyu niguo kunyibanyibia wendia wa njovi iria itari nginyu gikiro na iria ni ugwati kuri ugima wa mwiri. Wonthe ukwenda kwendia njovi thiini wa Embu akorwo ena depot, nikenda guo kaundu kangioneka, tukamenya varia tukamuruta, tukamenya kuria tukamurutia. Koguo andu aria manufacturaga kana mathondekaga njovi kundu kwingi, turamauria makorwo mavingure depot thiini wa Embu, akorwo ni makwenda kwendia njovi ugo. No akorwo ndukwenda, ndukuvingura depot, please ndukendie njovi Embu, tondu twakugwata nacio nukuvingirwa, na njovi ciaku ni ikugwatwa, nuriva vaini nene muno, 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 nginya uremwe ni kwendia. Miario ya Kariuki ni igwatitwe mbaru ni atongoria aria marekinyitie kiathiri giki, guku agikanyiriria ene mbaa kana irabu gutethereria mbara ria kuvurana na njovi icio. Ikiwa mtu ana store ama una kile tunachoita depot, hiyo pombe isiruhusiwe hapa, kwa kuwa mtu atakunywa pombe apate shinda, hatujui wale watu tutawatoa wapi. Kwa hivyo pombe iwe ni ile ambayo iko na yule ambaye anaitengeneza, kule ambako inawekwa na yule anayeitembeza. tusije tukaletewa zingine ambazo ziko na madhara kwa binadamu. Tungiuria nginya bar owners wanao metikire gututethereria thiini wa kundi ya mita self regulation, ati matikagurire andu ta acio maukaga na probox, maukaga na tucikari twingi utuku makiendagia njovi itakwereka. Ni magurire na mendie njovi iria ikwereka na iria ciitikiritue ni thiini wa county government. Yakiaria ena gikeno kingi, mwene kiganda giki Samuel Muriuki riu augite nde na nganja biashara yake ni gucokereria gutena kigio, ikuona ati ena marua monthe kuthondeka na wa uguo kwendia njovi ino ya King Master. Kiambiriritie wa varia ngi multi-agency ya national government yaukire guku, iuka igika inspections cionthe na makiverify kila kitu, marekebisho maria mendekanaga maruthwe makiruthwa monthe, na marikia kuruthwa, ripoti yacoka yarutwa ya forward to the Embu County. Yaruthi forward to Embu County, nayo county nayo ina multi agency yao. Wanao ina KEBS, KRA, na Kanda, Public Health, onthe. Nao ni matumirwe riu, maoka. Na ni maokire guku, matongoretue ingi ni county commissioner, na maoka nao maruta wira wao wa investigation na verification, na nginya riu authority yauma, marua mauma, makwa riu kiganda nikiambire, riu nikivingurwe. Kiganda giki ni kiriga kuvingwa mwaka wa 2016 ni vonge ngurani cia thirikari gikiaga gitina mamwe ma marua ma bata kuthii na mbere na wira wakio. Marauga ni imwe ya njira iria ikunyivanyivia njovi iria itari mbitikirie ni watho kana iria itakinyaniritie gikiro gukorwo igitonya kaunti ino ya Embu, kaundu karia na njira ingi nako karoneka ta gagukorwo gagitethereria kiganda ta giki kuthii na mbere na gukura na wa uguo kuva andu engi kaunti ino mawira. Mbitagwa DN Makenge ngiribotera Meru TV, niri Runyenje, kaunti ya Embu. Gavana wa Meru County noombite kwithirwa akiejana mawirane jamaingi jaria akomba kwithirwa akithithiria akari ba Meru nikenda ningi akomba kwithirwa akimake Meru County great. Na kwina jamwe ja jaria ombite kwithirwa akithithia na muraithiria umwega ukambitikiria mpombe kwithirwa ngigutiga na rugono rwa Meru Youth Service, aria ukomba kwithirwa ugitegera wengwa mantu jaria ombite kwithirwa akithithia. Ritwa kambita Gloria Kome. Ithirwa wina kagita gakega, Mwathani akutharime. Iji ni njira imwe ya gutigira na kwingia wirane bwawe kagitene ka siasa. Ni nyuma ya ngavana wa Meru Kiraitu Murungi gwikia metho jawe na gutegera mbeu mbithi, na aria ambirite mubango jwa MYS kana Meru Youth Service ari mutongeria wa mbere. I want the youth of Meru to enjoy the fruits of independence. Early next year, we shall roll out the Meru Youth Service. Ngavana Kiraitu Murungi augite gukiri kwa mbeu mbithi gutiumba kubaguna kethira batiumba gutetherwa kuuma thinene. Our transformation of the youth cannot be meaningful if it does not liberate our youth from poverty. We want a transformation that will yield tangible economic benefits to the youth of Meru. Na kiri mubango juu, atongeria mwanya mwanya kinya bo batitigi nyuma, kethira bakigwata ngavana wa kaunti ya Meru tawe Kiraitu Murungi mbaru na gutigira ati mubango juu ugeta na mbere bwega. Mariitwa mbitagwa Korabu George Kimathi Marete, MCA Timau Ward, na arua tukari na public participation, kumenyithia antu betu mantu ja MYS, jeo Meru Youth Service, na ayuthi baumire kwa wingi, na tukujandiriana, na tuga jaria tukwenda na uria tukwenda gukara, na twetikaniria. Mubango juju jwa MYS ni jugwati mbaru ni aonjori kinya kuuma oome ya Kenya, baria nibo UN Habitat na bangi kinya bo ni bakugwata murandi juju mbaru kenda gutigira jugukura nkuruki. Let me thank and congratulate the county government of Meru for the bold and laudable initiative. I have heard that this MIS initiative is the first in the country. And when you are first, people will always remember you. Nani anamkumbuka mtu wa pili bwana, au wa tatu? Wanamkumbuka mtu wa kwanza, si ndio? Kwa hiyo na ninyi niwapongeze kwa kuwa kwenye ile program ya kwanza. Hongera sana. Governor and your people, you have made history. Often we speak about the youth, but often we do little about their aspirations. And allow me to say this as an African, because we as the UN, sometimes people think that they should come to the UN for funding, for money. But we are a technical agency. You have to know what you want. We're very delighted that the governor decided to invest in the right areas. Ngavana Kiraitu Murungi akiaria kiumanone kia MYS augite ati murandi juu jwambiriu kenda mujuthi wa Meru omba kwithira agitetheka na kugunika na njira mwanya mwanya. MYS was intended to radically transform the youth of Meru, and I have no doubt we are on the way to transformation. For me, the youth of Meru are not a problem. I see the youth of Meru as a blessing. I want to empower the youth of Meru and work with the youth of Meru to make Meru great. I join you during this official opening of this very important two-day conference, which is intended to reflect on the challenges facing the youth and come up with practical interventions to alleviate those challenges. I see this conference not just an important forum for bringing our youth together, and I'm happy to see all the youth leaders who have come to support us here, wapigwe makofi. MYS. MYS. Twende kazi. Twende kazi. Nyuma ya mutaratara juu kwambiria na ajuthi bomba kwithira bagiciandikithia babaingi mono na bethirwa bagita training. Na nyumene bomba kwithirwa bagita cukuru ya Meru Polytechnic kenda o murutwo ayukirie kosi iria akabwithia na maregi bakirungamairwo ni thirikari ya kaunti ya Meru. Baka get several courses. Aja cukuru iji twiji it is a good school, twijite twatega facilities iria benacio na ithomo biria beomba ikuofa, kuma bia mechanic, kura kuthithia ngari, mechanical wiring, na ethirwa i painting. Nandi kuri na ayuthi mwanya mwanya baria bombete kwithira bakikunika gukurukira mutaratara juju jwa MIS. Uni mbonete utethio bwa thirikari bubunene, na kuma bagututonthia ki group iji miai bajukitie antu kuma sehemu cionthe cia Meru, uni ndombere kujukua ndi umwe wao, nontu nani ndakaraa town mono na life iri ya street, a town, it was not a good life, yani vile uni ndakaraa au mtaani nontu eri life ekwa hustle, na sometimes jira maingi ngugi ciaura na tukomba gukara uu. Mbitagwa Zakia Gaki Kaburu. Ndi 19 years na gwitu mjini. Ndigirwe antu iba ku apply kwithirwa ugitonya ki MYS ki radio, juju okwa uigirwe ambira nda apply, nda one of the qualified to gwita ki MYS. Twatuma training alafu twerwa baria bakwenda gwita cukuru no bete. Nda qualified gutonya cukuru na mwanka thaa ii ndi cukuru, ndirithomera plumbing, mantu ja ruuji. Nthomete kuma mwanka form 4, ndathiririe form 4 2014. So, hizo years ziko hapo sikuwa na pesa ya kwenda college. Riria ndaigirwe MYS ni kujukania, ndamua ku join. Ndithithia course masonry. Ndamwire gutara course iu nontu bwa kwithira ari babaingi mono baiji course iu ni arume, lakini ndona nkomba kwithira ndina kanya gakega mono ndiri au, ndi mwari woni.